every Sunday ang parao tango girjaro khayo ma babu songbai time spend khlayo kai dinin video thumo khayo nai no thangai ma babu songbai time spend khlaimani borok ko ma kogrok salakya abang norok buskango norok nai tongni norok nugana kai norok ani video no support khaji naji hello nai tong nai am sukta wan sukti buskang ani video no se naji hello good morning hani hai lam sok phiro taisa hani tekse video tini khai nogo sok pajak parao sagi sere fur ni simi ambono ritu family bla ngam sute khatang jago ek sapta rok nugi ang jote po yoma tamo khatang jago khata ha dahno singno nana chukjaka nó có đâu trong ngủ ổn ta cái tốt trong có to ya thing no sido orkestra borba bajalo ang kai ji mebla 사회성 khai 생생 사진 해 버려 안보리에 사회성 khai 뭐냐 가려와 에 khai 아따 khai 아따 khai 뭐 ni bai sori ma bosoro bang ma encouraging kokrok mangka kokrok salaka tongthoka khabusaka borok bai tongthoka salaka hakeno gobang ma sang kokrok salaka last to khai thangse na je ke tongkho mo sos kang pai ma se paso eke hari yang thana ke phade eke phade yang thana ke phade yang phade yang sigyang phade ko yang buni ko yang thangsinai aguligo malai yang norok boy aguli thangai eke babe hende ei ta tarikh ko eke boti khai chol noko asal sungai kering to ya te wana jongsi pa nin bagin ang kotor maza su marke bela mun thame bunga mai be mai ang to nge biking na songna mon thori meta or tam bisna chicken roy tasha gas or lamb khai low acha flame to di san mo suka oh tam mane kana mon thok nai thogo ni yang ni thogo toni bunga bufano ni jini busabuti rongno tongthok jathok khanani ni musungo hengtai sing busa hinjana rong musung busabuti rong ni jini bunga bufano sing je masang sang tongthor nan chesta khaya om hai kana ani live ang chesta khlai tongo gai ani video ni bisik te yang norno tam kok kesar musung norok tam serenggai man norok sara sajak tolaw kisa comment khlai sari gai